Scrivite i grafi là fuori. Ergo, introductio est. Valor locis. Valor localis. Sunt unitates. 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 Ergo, quid sunt omnes? Unitates. Sunt unitates. Tu eris primus structor. Ergo. Unitales. Sunt unitates. Unitales. Sunt unitates. Sunt duae unitates. Tres unitates. Melia. Melia. Intelligo. Ego faccio un'introduzione. Presentazione. Ergo sunt... Centum. Centi. Decades. Decades. Sunt decades. Sunt quattro de... Quattro decades. Sunt quinque decades. Bene? Unitates, decades, et... Centenarii. Centenarii. Centenarii sunt. Hic sunt quinque centenarii. Sed habemus... decem centenarios. Ergo, dicam numerum magnum et Carsenius truet et vos scribetis. Non è? Numerum magnum. Numerus est. Parati estis? Parati estis? Bene. Estis parati? Pratus sum. Carsenius paratus est. Ergo, quingenta, sexaginta, duo. Quingenta, sexaginta, duo. Quingenta, quod centenari? Sunt quinque centenarii. Quinque centenarii. Quingenta. Quod decades? Sexaginta, quod decades? Sunt sex decades. Sex decades, sunt ne sex decades? Sex? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pone... Et... Quod unitates? Duae. Duae. Ergo, quingenta sexaginta duo. Scripsis omnes? Quingenta sexaginta duo, quingenta sexaginta duo. Quingenta sexaginta duo, quod vobis. Carseni bene struxisti. Recte. Est preparata Alexia? Tibi agitur? Yes. Est structrix? If I could choose what I could do. Erit magnus numerus, erit magnus numerus, eto. I know what I want. Oh, qui erit numerus. Domego. Centum. Octaginta. Centum octaginta. Ergo. Quod centenarii? Centum. Quod centenarii sunt? Paole? Centum. Quod centenarii sunt? Unus. Unus centenarius est centum. Ergo. Centum octaginta. Quod decades sunt? Octo! Octo! Dic, Carseni, dic. Octo decades sunt. Octo decades sunt. Ergo, Alexia, struit. Et... Quot unitates sunt? Mihi! Nu, ita sunt. Nullae est ovo, non sunt, egg. Non sunt.